Salam sejahtera man kam kerina perpulungen si ikelengi kami. Harapen kami, kam kerina lit i bas keadaan mejuah-juah, i japa pe kam ringan. Sikataken bujur man Tuhan i bas perdalanen kegeluhenta si gejap tuhu-tuhu Ia nemani kita. Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 368. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anak-Ndu, naksiken kerina kebahanenNdu. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu, o Bapa, i bas lias ateNdu, i bas perdalanen geluh kami, i gejap kami, Tuhan, engkuhi kerina kai si iperluken kami. Malem ate kami ernalem man baNdu, o Bapa. Enggo sikap kami kerina ngaloken kataNdu, ngerana Kam ku tengah-tengah perpulungenNdu arah kemahenNdu enda. KuasaiNdu kami kerina, baik kemahenNdu i bas mpeseh kataNdu, ras perpulungenNdu i bas ndengkehken kataNdu. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda, adina sinen i bas bimbingenta ibuat i bas Kejadian 22 ayat 1 seh 4, alu tema Dibata nikapkenca. Rikutken tema enda, iogeken kami i jenda Kejadin 22 ayat 1 seh 14. Bagenda katana. I bas sada paksa kenca enggo lepas kejadin enda kerina, iuji Dibata me Abraham. Erlebuh Dibata man Abraham nina, "O Abraham." Ngaloi Abraham, "Enda aku, Tuhan." "Buat anakndu," nina Dibata, "anakndu si tonggal, Isak, si seh kal atendu kelengna, jenari laweslah ku taneh Moria, i jah i datas sada deleng si Kutuduhken bandu kari, persembahken ia jadi sada persembahen gelehen man bangKu." Pepagina lampas erpagi-pagi, itakai Abraham kayu man ranting persembahen e, itamakenna ku gurung keledena, jenari ibabana Isak ras dua kalak suruh-suruhenna. Berkat me kalak enda ku ingan si enggo ikataken Dibata man bana. I bas wari peteluken, enggo iidah Abraham ingan e, aminna gia ndauh denga. Jenari nina man suruh-suruhenna, "Timai kena i jenda ras kelede e. Aku ras anakku lawes ku jah ersembah. Kenca bage mulih ka kami kari." Isuruh Abraham Isak maba ranting e, janah ia jine maba piso ras rara. Asum ia erdalan duana, nina Isak, "Bapa." Ngaloi Abraham, "Kai, anakku?" Nungkun Isak, "Rara api ras ranting lit, tapi i ja kin biri-biri si man persembahenken e?" Erjabap Abraham nina, "Dibata kari nikapkenca." Jenari iteruskenna ka perdalanenna duana. Kenca enggo seh i bas ingan si ikataken Dibata bana, ipajekken Abraham sada batar-batar man ingan persembahen tutungen. Kenca bage, Isusunna ranting i babona, iiketna anakna, jenari iamparkenna i datas batar-batar ingan persembahen e, i babo ranting ndai. Kenca bage, ibuatna pisona munuh anakna atena. Tapi ilebuh malekat Tuhan ia i langit nari, "O Abraham, Abraham!" Ngaloi ia, "Kai enda aku?" "Ola bunuh anak e, ola ugapa pe ban ia," nina malekat ndai. "Enggo kueteh mbiar kam man Dibata, e maka anakndu si tonggal e pe la kam ertahan mberekenca bangku." Ipernehen Abraham kelewet, jenari arah pudina iidahna sada bajar biri-biri sangkut tandukna i bas waren. Ibuatna biri-biri e, e maka ipersembahkenna jadi persembahen tutungen man Tuhan ganti anakna. Igelari Abraham ingan ndai, "Tuhan nikapkenca." Seh asa genduari pe ning kalak, "Tuhan nikapkenca i das delengna." Bagenda me kata Dibata si jadi bahan renungen man banta. Perpulungen ni Tuhan, tep-tep kali kita ngorati kerna kegeluhen ras kiniteken Abraham, lit rusur i bas pusuhta si erburak-burak, pusuh si erbahanca tuhu-tuhu gara semangat kinitekenta. I bas kesempaten enda pe siidah uga kiniteken Abraham si tuhu-tuhu erbahanca kita pe megegeh kinitekenta arah kesaksianna enda ndai. Perpulungen ni Tuhan, adina sinen i bas perdalanen kegeluhen Abraham, banci siidah lit telu kali bagin si mesangat si encidahken uga kiniteken ras kepatuhen Abraham. Si pertama lebe, Abraham encidahken kiniteken ras kepatuhenna tupung Tuhan ndilo ia, tupung Tuhan nuruh ia nadingken kutana, nadingken keluargana, lawes ku bas ingan si langa jelas i ja ikataken Tuhan. Sibayangken situasi enda mberat secara manusiawi, sebab pisah ras keluarga, taneh inganta i je ipebelin-belin, ras kita lawes ku bas ingan si langa bo sieteh uga kecibalna. Tapi Abraham taat, patuh nandangi perentah ntah pe pendilo Dibata. Jadi enda me si pemena uga Abraham tuhu-tuhu teruji kinitekenna. Si peduaken, tupung Tuhan ngataken man Abraham, makana ia ndatken keturunen si nterem, bali ras bintang i langit ras pasir i laut. Padan Dibata e ndekah kal maka tersehi, kurang lebih 25 tahun. Usia Abraham ras ndeharana Sarah semakin tua, semakin kering, enggo bali ras kayu si kerah. Tapi aminna pe ndekah i bas penantian 25 tahun, waktu yang panjang ini tidak membuat Abraham ragu atau tidak mempercayai janji Tuhan. Abraham tetap yakin nandangi padan Tuhan. E maka, walau 25 tahun kurang lebih harus menunggu, tetapi dia tetap percaya akan janji Tuhan. Abraham tahan uji. Si peteluken, ujian terberat e me, tupung Tuhan mindo anakna si tonggal, Isak, si enggo ndekah itimaina, anak si idatna kenca ia enggo metua. Janah kenca enggo mbelin anak enda ndai, Tuhan mindo gelah Abraham mpersembahkensa. Pemindon Tuhan ntah pe ujian si peteluken enda ujian yang sangat berat. Tetapi iman memang harus diuji. Tuhan menguji Abraham. Apakah Abraham lebih mengasihi dirinya, kepentingannya, anaknya, atau lebih mengasihi Tuhan? I bas pemindon Dibata guna Abraham mpersembahken anakna. teridah uga ketaaten Abraham. Erpagi-pagi lampas Abraham menjawab pemindon Tuhan guna mpersembahken anakna Isak, anak si ikelengina. Ipersiapkenna kerinana. Janah i bas ia mpersiapken enda tuhu-tuhu siidah makana Abraham taat man Dibata. Enda me siidah uga ujian si ialami Abraham, maka teridah tuhu-tuhu Abraham kalak si erkiniteken. Ujian si peteluken enda labo gampang. Sebenarnya Abraham memiliki kesempatan untuk memikirkan kembali kai si enggo ibelaskenna, sebab kai? Mulai i bas inganna tading menuju Deleng Moria, ingan ia harus mempersembahken Isak, membutuhkan perjalanan kurang lebih 3 sampai 4 hari. Ertina, waktu si gedang banci saja erbahanca mosar ukur Abraham. Banci saja ia menggagalken kai si enggo ipadankenna man Tuhan. Waktu 3 seh 4 wari enda waktu yang sangat panjang, masih bisa mpekusur-kusur ukur. Tapi Abraham tetap dalam komitmen. Tuhan nuruh ia mempersembahken anakna, tetap enda idalankenna. Tole pe siidah, uga kiniteken Abraham iuji i bas ia mempersembahken anakna. Tupung Isak nungkun, nina, "Bapa, kayu, rara, enggo sikap kerina. Tapi apai biri-biri si man persembahenken?" Penungkunen Isak enda tuhu-tuhu ncedai ukur Abraham. Banci sibandingken perpulungen ni Tuhan, adina sekalak bapa meteh maka anakna nandangi mate erdandanken sakit si mekelek, sakit si lanai tertambari. Pasti getem pusuhna. Aminna pe nina dokter, lanai bo lit cara guna menyelamatken ia, tapi bapa e pasti berupaya nambari anak enda ndai. Seribu satu upaya dilakukan. Bapa enda ndai rela akan kehilangan harta-hartanya gelah banci anak enda ndai malem. Bage me sibayangken Abraham. Tupung ietehna anakna e ipersembahken, janah Isak nungkun, "Apai biri-biri si man gelehen e?" Jadi banci sibayangken uga getemna pusuh Abraham. Tetapi iman, percaya, ketaaten nandangi Tuhan, maka alu yakin Abraham ngatakensa man anakna Isak, "Tuhan kari nikapkensa." Jawapen Abraham enda labo hanya sekedar enak didengar, labo hanya sekedar manis ucapan, tetapi ketika Abraham mengatakan Tuhan si nikapkensa, lit i je pergumulan kiniteken, namun dengan keyakinan sungguh-sungguh Abraham mengimani, maka Tuhan nge kari nikapkensa. Uga carana, makana Isak enda sebagai kesusuren bangsa si mbelin akan terwujud. Arah Isak, Tuhan sudah berjanji menjadikan Abraham menjadi bangsa yang besar. Jadi, Abraham sungguh yakin maka Tuhan nge kari si nikapken kerina. Jadi, bagenda me siidah kiniteken ras keyakinen kepatuhen Abraham. Perpulungen ni Tuhan, secara kebiasaan memang agama-agama kafir si lit i bas sekitar Abraham biasa nge e mengurbanken, mempersembahken manusia anakna. Tapi arah turi-turin enda situhuna, Dibata Jahwe, Dibata si isembah Abraham berbeda dengan dibata-dibata agama-agama kafir si lit i bas sekelewetna. Adina agama kafir enda ndai biasa mempersembahken manusia, tapi i bas Dibata Jahwe Labo lit istilah mempersembahken manusia ketika Tuhan meminta Abraham mempersembahken anakna, bukan berarti Tuhan menginginkan kematian Ishak, tetapi ingin melihat komitmen ntah pe kiniteken Abraham. Enda me si jadi bahan perenungen man banta i bas paksa enda. Perpulungen ni Tuhan arah PJJ-nta sekali enda, kita ibabai ku bas teologia keluarga. Bagi rusur sikataken makana manusia yang tangguh sangat ditentukan oleh keluarganya. E makana keluarga me basic ntah palas kerina kegeluhen manusia. Apa yang dia alami di keluarga, itulah yang akan menentukan kehidupan manusia ke depan. Jadi, pengaruh keluarga, lingkungan keluarga sangat menentukan kegeluhen sekalak jelma. Enda banci siidah, si jadi perenungen man banta, uga keluarga Abraham, Abraham selaku bapa kalak si erkiniteken. Abraham i bas ia erkiniteken cukup menentuken kegeluhen jabuna. Menarik siidah i bas pemindon Dibata gelah Abraham mempersembahken anakna. Keluarga enda rikutken cataten Pustaka Si Badia, labo lit kal icidahken i je perlawanen-perlawanen ntah pe pemberontaken, baik i bas ndeharana Sarah, bage pe anakna Ishak. Ishak hanya tunduk kepada perintah bapana. Tupung nina Abraham, "Ota lawes kita mpersembahken persembahen." E maka nungkun mis Ishak, "Apai biri-biri si man gelehen?" Ertina, Ishak juga tahu uga kin harusna ersembah. Abraham selaku bapa memiliki otoritas guna memberikan pengaruh ku tengah-tengah keluargana. Keluarga Abraham sebagai keluarga si ersembah, keluarga si patuh man Dibata. E maka cukup erbahanca gara semangatta erkiniteken. Kita pe situhuna keluarga-keluarga kita kerinana, kiniteken bapa, kiniteken nande, sangat menentuken kegeluhen keluarga e. Uga sekalak bapa selaku imam banci mbereken pengaruh ku bas kegeluhen kiniteken anak-anakna, e me bapa. Abraham selaku bapa kalak si erkiniteken. Kita pe e me bapa kalak si erkiniteken i bas tengah-tengah jabu-jabunta sekalak-sekalak. E maka arah renungen enda, mari kerina bapa, labo hanya bapa pe, nande, bapa uga ia mbereken pengaruh i bas kegeluhen kiniteken anak-anakna. Megati denga menjadi pergumulen i bas tengah-tengah GBKP. Lebih antusias nande guna mabai keluargana erkiniteken. Enda pe teridah i bas persentase kehadiren antara bapa ras nande i bas tengah-tengah gereja, bage pe i bas tengah-tengah keluarga. E maka arah renungen PJJ-nta sekali enda, kerina kam, bapa kami, Mamre GBKP, jadilah kam teladan iman bali ras Abraham. Perenungen si peduaken banci siidah. Tidak ada keluarga yang tidak memikul salib, enda rusur sikataken. Semua keluarga-keluarga memiliki salib ataupun pergumulan. Keluarga-keluarga kita juga selalu diuji. Tanpa ujian, kita tidak bisa melihat kualitas iman. Erbage-bage sisi kegeluhenta teruji, diuji, baik diuji oleh krisis, diuji oleh ancaman-ancaman, mungkin saja lit kegagalen-kegagalen i bas tengah-tengah jabunta, mungkin keluarganta i bas paksa enda lit iperhadapken ku bas ketidakpastian. Uga nge sikapta sada jabu. Megati denga keluarga-keluarga Kristen siidah tupung ia menghadapi krisis, ancaman, keluarga e la tenang, saling menyalahkan satu dengan yang lain. Keluarga e meruntuhkan satu dengan yang lain. Seh makana keluarga e tidak tahan uji. Tapi arah Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda, aminna pe melala krisis, ancamen, mungkin saja kegagalan, mungkin saja ketidakpastian yang sedang dihadapi keluarga-keluarga kita. Marilah kita tetap tenang dan sabar. Janari rehna ketenengen ras kesabaren e, e reh arah kinitekenta ras keyakinenta, bali ras si kataken Abraham ndai, Tuhan nikapkenca, ninta pe keluarga-keluarganta kerina, i bas kita ngadapi krisis-krisis i bas tengah-tengah jabunta, erbage-bage bentuk kayu persilang si harus ipersan i bas tengah-tengah jabunta. Tapi nintalah keluarganta kerina, makana Dibata kari nikapkenca. Kita mengimani bahwa Tuhan dengan caranya, mungkin la sedramatis kai si ialami Abraham enda ndai, tapi kita percaya dengan cara Tuhan yang ajaib, yang luar biasa, Dia akan menolong kita. Makana pengakunta, Tuhan kari nikapkenca, erbahanca kita tenang ngalaken erbage-bage kesuliten-kesuliten i bas tengah-tengah jabunta. Jadi, mari keluarga-keluarga Kristen kerina, kita idilo Dibata menjadi keluarga yang penuh sukacita dalam keadaan apapun, beribadah dengan sukacita, memuliakan Tuhan dengan penuh gairah. Ketika menghadapi pergumulan-pergumulan hidup, kita juga memiliki keyakinan maka Tuhan si nikapkenca. Alu bage senina ras turang arah jabu-jabunta banci teridah kemulian Dibata. Kita enda me Abraham-Abraham si mbaru. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami i bas kataNdu si enggo ialoken kami, Tuhan. Pasu-pasu kataNdu enda, gelah ngasup kami kerina ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sipepulung persembahenta, alu radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 386. Tuhan kap termakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah mbal-mbal si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Mari ras kita ertoto, i bas pertoton persembahen ertoto kita. Bujur ning kami man baNdu Tuhan, i bas kami enggo ngasup mpepulung persembahen kami, iendesken kami enda man Tuhan, alokenndu persembahen kami Tuhan, persembahen kami enda pe Kam si masu-masusa, gelah jadi kiniulin i bas pelayanen gereja Tuhan, bage pe anak-anak Tuhan si enggo ngendesken persembahen, pasu-pasu ia kerina. Ialokenna erbage-bage perkuah ate i bas Tuhan nari. Bapa, ertoto kami kerna kerina teman-teman kami si terkena COVID, baik si irawat i rumah ntah pe irawat i rumah sakit. Teman-teman kami si masih di dalam situasi isolasi, isolasi erdandanken positif denga, ntah pe isolasi i bas fase-fase pemulihen. Bereken ketetapen ukur man teman-teman kami enda kerina. Tek kami, Tuhan, maka i bas perbeben penakit si lit i bas tengah-tengah perpulungenndu, Tuhan enggo nikapken kesehaten man bana kerina. E maka pengasup ia ernalem man Tuhan saja. Kegeluhen bangsa kami pe Tuhan, Kam tetap negu-negusa, seh maka bangsa kami pe erdalan menuju ku bas damai sejahtera. Kawali pemimpin-pemimpin kami, kami pe kerina selaku warga Indonesia, i bas situasi pandemi, i bas pemerintahen kami, erbahan kebijaken-kebijaken guna menangani pandemi COVID-19 enda. Pengasup kami pe merespon kebijaken pemerintah kami, alu kami berdisiplin i bas kerina aturen-aturen. Bapa, iendesken kami kegeluhen kami man bandu saja. Reh kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Mari si sempurnaken pertotonta enda ndai alu erbahan pertoton Tuhan ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, Tuhan si masu-masu kita, jumpa ka kita i bas minggu si reh.